الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تشوف الأسماع في أحكام ضرب الدف والرقص والسماع. Дешаш хьадоагӀаш дар العلامة الفقيه المحدث السيد محمد ابن سيد محمد البخاري المليباري الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. ТӀаккха укхунна хаьдда венна долаш дола число дагадоагӀац, но ер жай 97 лет назад яздаь ваьнна ва ер. Яздаьдар цо, 97 лет назад, цо хьаоттаьчох ер жай яздаь ваьнна ва из. ШафиӀий мазхӀаба тӀа боккха болча Ӏаламнахах ва, тӀаккха вай жай хьадоладеча хана укхо ма аьннадарий, укхар мехка Къадирият тӀарикъатагӀи, РифаӀий тӀарикъатагӀи нах ба. Цар الإمارة الصوفية، الحضرة الصوفية، الهوية الصوفية аьле оал цу Ӏаламнаха. Массане маӀан фуд цун, зерат бийсан чехка зикар дар. Зерат бийсан чехка зикар дар. Иштта вай цун лакхаб. ТӀаккха укхар чуг а удаш, кхувса а луш, тӀоараш детташ, назмаш ешаш, АллахӀ, АллахӀ оалаш, хӀува, хӀува оалаш, ахӀ, ухӀ оалаш, аввахӀ, уввахӀ оалаш. Зикараш даьд укхар. ЖаргӀа етташ цхьайола тоабаш а, тӀоараш детташ зикар деш бараш а ба, цхьаболчарна юкъе цхьацца музыкальни инструменташ а, вайцига а, масала, да, цхьацца чӀондарг лехкаш ба, масала, жаргӀа етташ ба. Иштта йолаш я уж оагӀонаш. ТӀаккха аз хаттар хьаэтта, аз сенна хьоаду, каждый урок хьоаду-кх аз, بحث علمي ер йолга. Просто так тӀехьа волаш хана язъяь бахьс йоацаш, наха лелаеш Ӏамал я, хаттар хьаэттад. Боккхача Ӏарифинаша, боккхача Ӏаламнаха йоах, хьажал, Мухьаммад, Ӏа хай жай яздаьд, е вай лелабеш бола болх имам ШафиӀий мазхӀабагахь дала фу йоах укхунах. Цудухьа хьалхара баб даьдар укхо жаргӀа етташ, тӀоараш детташ, назмаш ешар суннат хилар доказать дар цо, из далилашка гӀолла, ШафиӀий мазхӀабагахь а, вокх мазхӀабашка а. ШоллагӀа баб дӀадоладаь цхьа дарс дийшадар вай, шоллагӀа баб дар укхунна чехка зикар дар, чехка зикар дар. Вот из суннат долга. Из суннат долга доказать деш бийр укхун оагӀув. ШафиӀий мазхӀабагахь ер болх бар суннат болаш бола белхаш тӀакхийра болх ба. ТӀаккха укхаза 1105 году Мисаре из хаттар хьаэтта, из хаттар Азхарера Ӏаламнахага дӀачу а денна, из хаттар Абул-Ӏизз Ахьмадул Ӏажами, ал-Ӏалламат Шовбари, вот цу шинне жоп а денна, из цо жоп денна долаш дола хаттар Мухьаммадул Халили ший Фатавал Халили чу хьадоаладаь а даь, вот цун хаттар подтверждать деш хьавоагӀаш вар-кх ер. ТӀаккха хӀанз вай дийца долаш дола Халватият тӀарикъат, Накъшбандият тӀарикъат, Шазалият тӀарикъат, РифаӀият тӀарикъат, диъ тӀарикъат да Мисаре. Уж диъ тӀарикъат уж чехка зикар деш да. Мисаре Накъшбандият бараш, цар хӀувийя йолаш, цар Ӏамара йолаш. ТӀаккха из суннат хилар. ТӀаккха из хаттар хьачуденначар ма аьннадарий, Даьллахь, чӀоагӀа цхьа харцахьа оттадаь хаттар дар-кх, чӀугга удаш цар беш бола болх. Цар зикар даь кӀувсаш дӀатовсаде деза, ламаз де бокъо яц. Цар даьр керастал да, Самиречун Ӏасилга гонахьа баь болча белхаш тӀакхийра болх ба, цар цу чу дехаш дола истигӀасат куфр да аьнна, цхьа, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ паччахьаш совцабе беза аьнна. ТӀаккха цун хаттара духьал, ер бӀехача сага къамаьл да, ер воча сага къамаьл да, укх сага таӀзир доагӀа. ХӀокхунца из куфр да яхе, ер кафир ва. А мишта хул хьа зикар даь долаш дола кӀувсаш нажас, цхьаккха маӀан долаш дац. Царна тӀехьа ламаз де йиш яц яхар, шиннех цаӀ ва из. МаӀсум волча сага тӀехьа мара ламаз де йиш яц яхаш Ӏакъидат долаш цхьа бӀеха шиӀит ва из яхаш да из. Цунна етт из, или уж кафир ба аьнна хилча, куфр хьатӀадоагӀа цун. ТӀаккха хьадийцадар цо суннат долаш йола моттигаш йолга, ракъс дар суннат да. ТӀаккха ал-ихтизаза хьатӀакхаьчавар из. Ер Мухьаммадул Халилийчун жоп дар. Даьллахь, тахан Даьла лаьтта латташ дола из тӀарикъатах болча наха сухьбате, зерат бийсан деш дола зикараш харцахьа да яхаш волча Ӏалам сага хӀадаф, цун цель цаӀ мара яц аьннадар цо, ислами низам дохаде. Фактически из воаллаш вар шийна ховш цо йоахе, ца ховш йоахе, ислам низам дохаде воалл из аьннадар цо. ТӀаккха йоах цо: وأما الاهتزاز في حالة الذكر فمندوب إليه. فمباح йоах цо. فمندوب إليه. Даьла хьоахавеш хана даггара терса а терсаш, ура латташ хана дале, Ӏохайна вагӀаш дале, ЖӀаргӀа етташ, тӀоараш детташ, тӀоараш детташ, цунталга мах ма хирий. Ур айтта, цхьа Ӏаш Ӏохайша, бакъ хьа чӀуг яь, шоллагӀбараш ур айтта латта, даггара тӀоараш детташ, ла илахӀа иллаллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш бохк, кхы бохк. Суннат да йоах. Кхы цул совгӀа хӀама ма дац хьаракх сага дий. ТӀаккха цу юкъе кхувсабала йиш я, цу юкъе кхувсабалар суннат да. Да. Вот из да вай, фу оал вай цох: غاية الرقص الاهتزاز والحركة والتصفيق في حالة الذكر. في حالة الذكر. Далил. Эггара керттера дар ма дий укхо. Ӏаламнаха мишта оал, дӀадахача селхан Самарнахьа цхьан дарсагахьа Ӏали ЖумӀата хьоахадар из. Даьла лаьтта тахан латташ дола диъ мазхӀаба юкъера эггара суннатаца Ӏамал еш, хьадисаца Ӏамал еш гаргагӀа дола мазхӀаб ШафиӀий мазхӀаб да шоана. Цудухьа каждый хьадоаладеш долча укхун ший къадията далил, хьадис хьадоаладу укхо. Значит, Даьла хьоахавеш хана терса а терсаш, ура латте Ӏохайна вагӀе, терсар суннат да. Далил: لما روى الحافظ أبو نعيم, НуӀайм воацаш, НаӀим ва ер. Абу НаӀим, Хьафиз Абу НаӀим ал-Асфахани, صاحب حلية الأولياء. Хьилятул-Авлия яхаш дола жай хьадис жай да. ФикъхӀ жай, тарих жай, сират жай дац, хьадис жай да из. Цу чу 6000, 7000 гаргга хьадис доаладаьд цо, наха лелае езаш йола дукха хьукмах, дукха Ӏамалах хоттаденна. Цу чу цо хьадоаладаьд хьадис. Хьадиса иснад сахьихь да. Хьадис Ибн Касира Бидаятун-Нихаят чу хьадоаладаьд. Цул хьалха Хьафиз ибн Ӏасакира Тариху Димашкъ чу хьадоаладаьд. Имам Асбахьанечо хьадоаладаьд. Къади Ӏияза Шифа чу хьадоаладаьд. Эггара керттера дар укхун чу укхо хьадоаладаь долаш дола иснад дий, Хьилятул-Авлия чу хьадоаладаь иснад. Цхьа да юкъера дӀаваллалца долаш, фу оал вай цох? إسناده متصل да, ورجاله ثقات ба. حديث صحيح لذاته да, على الأقل حديث حسن لذاته да. ТӀаккха маӀан фуд цун? Е хӀама турпал Ӏаьлас аьннарг бакъда. Е хӀама, значит, Элчан асхьабаша леладаьрг бакъда. ТӀаккха цхьа хӀама мара деза, вайна укхо хьадоаккхаш дола фикъхӀ малагӀа дар да, фу оал укх хьадисо? أنه وصف الصحابة يوما فقال: كانوا إذا ذكروا الله مادوا كما يميد الشجر في اليوم الشديد الريح وجرت دموعهم على ثيابهم. Ер-м цу юкъера цо хьайоалаяь цхьа жумлат мара яц. Турпал Ӏаьла йоах, Даьла Элчан асхьабаш Даьла хьоахаве Ӏохайшача, терсаш хулар уж, чӀоагӀа мух хьекхаш йолча дийнахьа уж гаьнаш терсаш тайпара. Мел чӀоагӀа дӀа-хьа сетта гаьнаш бӀаргагу-кх вайна. Иштта чӀоагӀа терсаш хулар уж. БӀаргех Ӏоухаш долаш дола хийно барзкъаш тӀоадий хулар, тӀаккха тӀарш мо тӀаьда хулар цар барзкъаш, аьнна риваят да. Кхы хьоцар даьле, тӀарш мо тӀаьда барзкъаш долаш Ӏоухаш, хьоцар долаш, бӀаргех Ӏоуха хийнаш долаш, даггара терс-терсаш бохкаш хулар хьажа. Из да-кх хьажа мурдаш деш дар, къаьстта вай сиха тахан. ТӀарш мо тӀаьда барзкъаш долаш дий хьона, цхьабараш белха, цхьабараш белхац. Ну, из болх ба-кх цар, керттера дар вайна дезар ма дий, Элчан асхьабий Ӏамал иштта хиннай хьа. Укхун чу хьадоагӀа ер хьадис, ер деррига хьадис Ӏодешаргда вай. Ибн Касира хьадоаладаьд ер Аль-Бидаят ва Нихаят чу, Ӏан Аби Арака яхачун цӀерагӀа хьадоагӀаш да ер. Аби Аракат табиӀинех саг ва, боккха болча табиӀинех саг ва, Аби Араката йоах: صليت مع علي بن أبي طالب صلاة الفجر. Турпал Ӏаьлаца Ӏуйра ламаз дир аз. Ер Абу Бакр дӀакхалха, Ӏумар дӀакхалха, Ӏусман дӀакхалха, Ӏаьла халифат волаш, последний бетташ да ераш турпал Ӏаьлий. ХӀанз ер къамаьл турпал Ӏаьлас даьчул тӀехьагӀа цхьа бутт, ши бутт мара ха яьккхаяц цо дӀакхалха усал тӀехьагӀа. Воккха хинна ваьнначул тӀехьагӀа, конце цо даь къамаьл да ер. Ӏуйра ламаз дир оаха, فلما انفتل عن يمينه مكث كأن عليه كآبة، حتى إذا كانت الشمس على حائط المسجد قيد رمح، وقال حائط المسجد يومئذ أقصر مما هو الآن، ثم قلب يده. Ӏуйра ламаз даь, хьаверзача уйла дӀа а яха висар из. Малх хьалкхийтта, дӀа карта тӀа малх хьагучабаллалца. ХӀанз равез йоахар, таханчул кӀезига лохагӀа яр из карт, йоах, цу хана. Цу карта тӀа малх хьагучабаллалца лаьттар из, уйла дӀа а яха, иштта. ТӀаккха кулг кӀалтӀадаьккхар хьа. Иштта уйла а яха, аьлар цо, кулг кӀалтӀадоахаш: والله لقد رأيت أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم فما أرى اليوم شيئا يشبههم. ВаллахӀи, аьлар, дӀабаха уж боккхий асхьабаш бовзаш дагабоагӀаш ва со, царна тара хӀама дисадац, бовзам да. Элчан асхьабашка йоах цо. Укхун дагабоагӀа Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, аьла боккхий бараш. Цар леладаьчоа тара хӀама дац, укхун ма цӀа леладечарна юкъе. Ха чаккхе аьлар, со гуттар дӀаваха, дӀахайкхар ваха. А керте дар да, фу дора цар, мишта бар уж, хьалха со мишта дар. لقد كانوا يصبحون شعثا غبرا بين أعينهم أمثال ركب المعزى، قد باتوا لله سجدا وقياما يتلون كتاب الله يراوحون جباههم وأقدامهم. Са халлалца Даьла хьехаш хилар уж, ламаза латташ, Къуръан дешаш, сужуде латташ, Ӏуйранга баьнначул тӀехьагӀа иштта набар юхакъийла дийста бӀаргаш долаш, са халлалца иштта бохкаш хилар уж Элчан асхьабаш. ТӀаккха: فإذا أصبحوا فذكروا الله مادوا كما تميد الشجر في يوم الريح. Ер да из. Цул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаз даь, жамаӀат цига Ӏохайшарий, я ма нахьа тӀаккха. ДӀаггара со чӀоагӀача дийнахьа мухь хайкхаш йолча гаьнаш санна терсаш, иштта Даьла хьоахавора цар, иштта Даьла хьоахаволар цар. وهملت أعينهم, бӀаргех Ӏовхаш хинаш хулар цар, Даьла хьоахавора цар, حتى تبل ثيابهم, тӀарш мо ӀотӀаьдалора цар тӀадувхаш дола барзкъаш. والله لكأن القوم باتوا غافلين. ВаллахӀи, сона гӀа ца иштта гӀафил санна ба нах тахан. Цар деча тайпара дац тахан зикараш, йоах цо. Е къамаьл Турпал Ӏаьлас даьд. Цул тӀехьагӀа йоах: ثم نهض فما رؤي بعد ذلك مفترا يضحك حتى ضربه ابن الملجم عدو الله الفاسق. Цул тӀехьагӀа дӀаарваьнна чувахар из. Церг гучайоалаш, велаш кхы бӀаргавайнзар тхона из, цу Даьла моастагӀчо Ибн Малджимо кертах тур теха из велха цун. Иштта шовкъе ваха, е къамаьл Турпал Ӏаьлас дар ма хилар цо, дӀабаха боккхий Элчан асхьабий куц хьадийцар цо, Даьла хьоахавеш хиннараш мишта бар. Даггара терса а терсаш Даьла хьоахавора цар, а чӀугге Ӏо а хайша, массане тӀехьа а оалаш цар Даьла хьоахаваьр хьадисаш Ӏа ма дийцарий укхо, цун ижмаӀ ма дарий. Массане хорам цхьабараш Ӏохайша багӀаш, вораш ура латташ, иштта терса а терсаш Даьла хьоахавора цар. А, значит, укх хьадиса ваджхӀу дилала аьле оал цо. Хьадис-м сахьихь да. Хьадис-м сахьихь да. Масса йолча оагӀорахьа дӀатӀавахачул тӀехьагӀа хьадиса пӀелг Ӏотта моттиг яц хьа. Берригаш Ӏаламнаха тахан къамаьл да, тахан Ӏа хьаделча, достоверно-м да ер, хӀаьта хӀама хац сона, хӀама яхар деза. ТӀаккха масса болча Ӏаламнаха къамаьл да, тахан хӀара тӀалибул-Ӏилма усул фикъхӀ Ӏодийшачул тӀехьагӀа цунна ха деза-кх. ХӀанз укхо хьалуш дола маӀан малагӀа дар да хьадисо? Берригаш наьха къамаьл да, وجه الدلالة من الحديث، فقه الحديث، الاستنباط من الحديث яхаш йола оагӀонаш тӀехьара оагӀув я-кх. Цу метташка цо хьалуш дола хӀама да-кх: هذا الحديث يدل صراحة على أن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم كانوا يتحركون في الذكر حركة شديدة يمينا وشمالا. ТӀаккха Даьла Элчан асхьабаш Даьла хьехаш хана чӀоагӀа терса а терсаш Даьла хьехаш бар-кх. Ӏохайша багӀаш, ура латташ хана. ХӀана, мича хьакхетар вай из? Хьакхетар, لأنه شبهت حركة بحركة الشجر يوم الريح. ЧӀоагӀа мух хьекхаш дийнахьа га терсаш тайпара терс аьларий цо, аьлар. А из га мишта терс хьа бӀаргагуш я? Значит, иштта цу тайпара берригаш терсаш бар уж. Берригаш терсаш бар уж. ТӀаккха массадолча хьала тӀа цо белгал мишта даьккхар, Ӏохайша багӀаш аьннадар цо, ура латташ аьннадар цо, цхьаь болаш аьннадар цо, тоаба йолаш аьннадар цо. ТӀаккха мишта оалар вай, дӀадахача дарсага белгалъяьккхай укхо, къаӀида я вай аьннадар укхо. Имам Нававечо МажмуӀа чу а, Ибн Хьаджаро Тухьфата чу белгалъяьккха: إطلاقاتهم تنزل منزلة التصريح. Цар цхьан хӀаман ограничени ца яьчул тӀехьагӀа багах сарахьатан хьааьлча санна хул из, массане цхьан хорам ура латташ Ӏохайша багӀаш зикар деш хана а, яхаш дола из маӀан хьадоал хьа цун. ТӀаккха хьадис прямой доказательство я хьа, из болх бе мегаш хилара. Из йоах укхо, ер хьадис далил да вай мазхӀабагахь, Даьла хьехавеш хана чӀоагӀа терсар суннат хилара, мегаш доацаш суннат хилара. ТӀаккха иштта терса йоах хьога Дала, терса йоах хьога Дала. ТӀаккха йоах укхо: قال أهل اللغة. ХӀанз из мишта хьакхетадаьд хьаала воалл-кх أهل اللغة, йоах: ماد يميد, хьанех оал, إذا تحرك. ХӀама терса а терсаш хьувш хана оал. أو مادت الأغصان تميد оал, تمايلت, дӀа-хьа терс яха маӀан да. قال شيخنا العارف بالله جمال الدين البسطامي йоах, قدس الله تعالى روحه, Дала къайле цӀенъйла цун, цо йоах: وهذا صريح في أن الصحابة رضي الله تعالى عنهم كانوا يتحركون في الذكر حركة شديدة يمينا وشمالا. Абу Язид ал-Бистамечо йоах: ер хьадис Цхьаккха маӀан ӀотӀадахьа дезаш доацаш. Сарихь аьнна шун тӀа хоал, нийсса на 100% цо хьалуш долаш да прямой маӀан. Цу маӀанах чӀоагӀа терсар уж аьттехьа-аьрдехьа Даьла хьехаш хана. ХӀана аьлча, لأنه شبه حركتهم بحركة الشجر يوم الريح. ХӀана аьлча Турпал Ӏаьлас чӀоагӀа мух хьекхача дийнахьа гаьнаш терсача тайпара терс аьнна. Тара баьбар уж царна. ТӀаккха: ومن المعلوم أن الشجر يوم الريح يتحرك حركة شديدة. А вайна массанена бӀаргагуш ма дий, йоах укхо. المعلوم аьлча, хьабӀаргагуш да-кх вайна, чӀоагӀа мух хьекхача дийнахьа га мел чӀоагӀа да хьатерс. Иштта терсаш барий уж? Бар. Значит, فثبت مطلقا إباحة الميلان بهذا الأثر. Значит, укх хьадисо соцадир вайна, доказать дир вайна, Даьла хьехача хана терсаш хилар, терса мегаш хилар. Кхы: على أن الرجل غير مؤاخذ بما يتحرك ويقعد ويقوم ويلبس على أي نوع كان بعد ألا يكون منهيا عنه. Кхы шоллагӀа, валлахӀи, асар ца деча, Даьла Элчано ма де аьнна долаш дола нахьи цига ца хинначул тӀехьагӀа, сагага хӀама мичахьа Дала Ӏохайна вагӀе, ура латте, тослой, воде, тарсе, из ма де хьога аьнна деций? Даьла хьехача хана из болх бе йиш йолаш ва хьо. ХӀана? Ӏаламнаха йоах, Къуръанагахьа, хьадисагахьа далилашка вай хьежачул тӀехьагӀа, Даьла хьехаварах дӀа мел иккха долча хӀаман ханеи, моттигеи, хьаеш йолча Ӏамалеи доазув техад. Мархий ограничени я, хьажолий ограничени я, ламазий ограничени я, Къуръаний ограничени я цхьацца йолча моттигашка. Ну, яц Даьла хьоахавар. Даьла хьоахавар наӀараш полный хьайийллай я, цхьаь а, шортига, цӀагӀа, ара, дийнахьа, бийсан. Кхыметтел жанабат дувцар тӀадежа волча хана тӀехьа кхыметтел. Цу хана тӀехьа Даьла ма хьоахаве аьнна дац, аьнна дац кхыметтел. Цудухьа из нахьи даь мел йоацаш йола оагӀув мегаш яр, кхы из мегаш хилара совгӀа мандуб хилара асар хьаер вайна, асхьабаша лелабаь болх ба ер. ТӀаккха йоах укхо: ولا يجوز, тӀаккха, хӀана, ولو كان فيها كراهة لبينها لأمته. ШоллагӀа моттиг ма йий тӀаккха, хӀана аьлча Турпал Ӏаьлас Элчан асхьабаш бар аьлар. Элчан асхьабаш бар цо аьнначул тӀехьагӀа пайхамар юкъе волаш, пайхамара ховш долаш, пайхамара бӀаргагуш долаш. Потом дӀааргда пайхамар яхаш долаш дола хӀама шарӀо къоабалдеш дац, хӀана аьлча تأخير البيان عن وقت الحاجة مستحيل على الشارع. Потом дӀааргда замечани ца еш, тӀехьагӀа хьааргдолаш дӀаваха хинна тарлу из яха верси оттаяц вай. Пайхамара хайнадий из? Хайнад. Замечани яьй? Яьяц, значит, мегаш да. Цудухьа йоах из, харцахьа хиннадаларе пайхамаро белгалдаь хургдар, فيما ورد عنه. ولا يجوز تأخير البيان عن وقت الحاجة. Даьла хьоахавар, из мегаш дола оагӀув, мегаш йоацаш йола оагӀув каждый минута ха ма дезий, значит, цу замечани яь йоацача оагӀона замечани е бокъо яц цхьан сага. Цудухьа фу йоах вай, эггара кӀезигагӀа масала йоах вай цу дийшача сага а, Ӏамал хьаеш волча мурда а, цу бусалба сага а, кхетадац цкъа а зикар, кхетадац. Ялла, из ца деш бакъахьа да-кх яхаш йола оагӀув хеташ ва-кх хьо. Амма да, уж деш боахкачунга ала хӀама дац, цхьа замечани е бокъо яц, хӀана аьлча Даьла Элчано замечани яь яц, асхьабаша замечани яь яц. Замечани яр уж иккхи дӀа-дӀа даккха, эггара кӀезигагӀа. ТӀаккха: وأما قوله في الرقص والتواجد أول من أحدثه أصحاب السامري. Цо аьннадар-кх из, да, я цо хьаоттадаь долаш дола хаттар, каждый предложени йоацаш ма воаллий из. Эггара хьалха вӀашагӀкхийтта удаш чехка зикар даьраш, уж-м дӀа Самиречун Ӏасилгех Даьла а ваь, цун гонахьа удаш, цун гонахьа цар яь процесс ма йий, аьннадар цо. Цига чу йоах укхо: فكيف يجوز لمسلم أن يشبه الذاكرين الله كثيرا بالكافر؟ Даьла дукха вахар хьо, йоах. الاستفهام التعجبي الإنكاري аьле йоах вай цох. ЭгӀаваь саг ва хьо, хьарваьнна саг ва из, вӀаштӀехьа вий из саг яха маӀан да цох. Ла илахӀа иллаллахӀ яхаш боахкаш болча бусалба нах мишта тара ба Ӏа, Даьла харц ваь, Ӏасилг Даьла ва яхаш Ӏибадат деш боахкаш бола кафирашта. Кхы кхерамегӀа хӀама хьадергда-кх бусалба саго, кхы бӀеха хӀама хьадергда-кх бусалба саго, яха маӀан да цох. ХӀана аьлча, قال الله تعالى, Дала ма йоахий хьога: أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون, йоах Дала. Кераста наха мишта тара ба оаш бусалба нах? Мичахьара денад шоана хьукам? Аз мектаб мича чоан из дой? Бокъо мича чоан бусалба наха кераста наха тарбе? Цудухьа ла илахӀа иллаллахӀ яхачо хьаеш мел йолаш йола Ӏамал, куфр яха йиш мичай хьа, уммата ижмаӀ долаш, укх тайпара де йиш яц яхаш, наькъа тӀа цунгара хьагуш ца даьлча. ТӀаккха кераста наха леладер да, акхар леладер мишта оал Ӏа, мишта оал Ӏа? Йоах. ТӀаккха е аят кхоачашде. وقال تعالى, Дала йоах: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. Я, йоах Дала, керастал даь, во хӀамаш леладаь, бовза, цул тӀехьа аз бусалба наха беш бола къахетам баь, бусалба наха царгара лелха долаш дола гӀалаташ гешт а даь, уж ялсмале бохийта Дала. А уж чо керастала гешт даь, аз ялсмале дохкаргда моттача хана кераста наха. Дергдац царна из. Из хеташ волчо деш дола хьукам, во хьукам да, цхьатара бац чоа бусалба нах кераста нах яхилга да из тӀаккха. Дунен чу бац, ахарта чу хьо бац. Укх шин аято хьалуш дола хӀама кхоачам ма барий бусалба сага, иштта царна тара ца бар, йоах цо. Бокъо мичара хьа иштта царна тара бе? Ер ма дий, из Самиречун асхьабаш Ӏасилга гонахьа яьй из процесс яхар хиннадале, а хорошо, из хьога хиннад аьннар малав йоах. Из боккъонца хинна хилча ма дарий яхар цо, ер царна тара бе йиш яцар хьа. Кхычарна тара бе безар хьа ераш. ДӀадахача дарсага вай аьннача тайпара эггара кӀезигагӀа Ӏарша гонахьа зикар деш латташ бола малейкашта тара бел хьа уж. Иштта аьннар цо везаш Дала дукха вагӀа вай хьо малейкашта. ТӀехьа дахад тхо, тха вежарий ба сигала Ӏарша гонахьа дагга зикар деш боахк. Просто цар санна де безам эттаб тха. Ма де мича аьннад, тхога аьннадац, кхы цхьаккха далил ца хилча хьалдаркх. ТӀаккха йоах укхо: وأيضا من يعلم أن أصحاب السامري كانوا يفعلون ذلك. فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله على المعترض ونعم الوكيل. ШоллагӀа хьано аьннад хьога цар даьд, мичахьара хайнад хьона из, Дала дукха вагӀа вай хьо, АллахӀа бутт хой цу бехача сага болх. Цун доагӀар АллахӀа дергда, из-м бӀеха къамаьл да шоана чӀоагӀа йоах цо. Из-м Ӏалам саго, какой Ӏалам саго, бусалба саго ала йиш йолаш дола къамаьл дац. Тахан вай цига дувцаш латташ да. Интернета чу латташ да. На русском, на ингушском, на арабском. Хийла моллаш ба яхачар тахан да хьатувцаш вай цига. Цхьа ши-кхо бутт хьалха, цхьа ах шу хьалха хийла хиннай тха царца из гӀар. Именно ер къамаьл цхьана да. Мичахьара динтан аьлча интернет, а интернета чу латтар, Ӏашкелла харц ма йий латташ, укхаза укхун хьадар хаттар да из, хӀанз акхар 1105 году Мисре из хаттар хьаоттаяь, цу Мисрера Абул-Ӏизз ал-Ӏаджами, Ӏалламат Шовбари, Ӏабдул-ГӀани Набулиси, Мухьаммад ал-Халили цар хьабелгалдаь из латташ дола хаттар дий, из вопрос тахан интернета чу латтар. Боккъонца цхьа Ӏаламнаха къамаьл да мотташ хийла цхьан Ӏаламсага хьадар. Дала рос Ӏаламсаг алар. Форма дийхар я цхьан сага. وأما قوله ينبغي للسلطان ونوابه أن يمنعوهم من الحضور في المساجد، نسأل الله تعالى أن يحفظ السلطان ونوابه من وساوس هؤلاء الجهال شياطين الإنس من أهل الضلال والإضلال. Паччахь декхар ва, Ӏаьдала болхлой декхар ба, уж нах маьждиге хьачу ца а хийте, уж нах совцабе аьннадар цо хаттар хьаоттадаьча. Ай, Дала лораволва паччахь, йоах укхо. Цу эгӀабаь болаш бола цу жахӀил наха, адамашта юкъе латташ долаш дола шайтӀаш, шоаш тилбенна адам тилбеш латташ дола цу шайтӀаш яхар хьадарах паччахь Дала лораволва, паччахь цар яхар ма делахь. Ер къамаьл Мухьаммад ал-Халилийчун къамаьл ма дий, Фатава ал-Халилият чу. فكيف يسوغ لهم منعهم, я, малагӀа наькъаца соцабе воалл хьо уж? МалагӀа Ӏамалца соцабе воалл хьо уж? Далеи пайхамаро ма де аьнна хӀама деш бохкаш хила безий ераш беза? Цкъа хьахьокхал сога из Далеи пайхамаро ма де аьнна яхаш бола никъ, йоах. Цул тӀехьагӀа а даргӀа уж соцабергба. وقد قال الله تعالى, Дала ма йоахий: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Къуръан чу Дала йоах: Даьла хьоахавара, ламаз дайтара, маьждиге бусалба нах хьачу ца байташ, уж маьждигаш довхадеш нах юхабийттачул воккхагӀа зуламхо лаьттан букъа тӀа вац. Дунен чу, ахарте чу саг сийсаза воккхагӀа ва из. Из хӀамаш леладеш бола нах човхабе, кхера а кхераш мара маьждиге хьачукхоббоацаш царна таӀазар де, уж къамаьл деш наха. Ма аьннадий Дала, йоах. ТӀаккха мишта соцабе воалл хьо уж маьждиге хьачу ца байташ? Маьждиге хьачу ца байташ? ТӀаккха цхьаккха къамаьл долаш да. Цудухьа Эггара хьалха из ракъс юкъера даьккхар асхьабу Самири ба, ераш дий, уж яц яхаш дола къамаьл харц къамаьл да, цу саго даь къамаьл бӀеха къамаьл да, ракъс ослугахь мубахь да, хьадисагахь захӀири хьадоагӀаш дола къамаьлаш суннат да яхаш да. ТӀа мишта оал Ӏа из? Цу метташка йиш яц тӀаккха. А цу чу цхьаькха аьннадар-кх цо: «وأما قوله ويكره المشي في الذكر والدوران وقيل يكره فاعله». Цига аьннадар цо: ай, Даьла хьехавеча хана а даре, Даьла хьехавеча хана го бахаре карахӀат ма дий, хьарам да аьннараш ба, керастал да аьннараш ба аьннадар из вопрос оттадаьча. Укхо йоах: «فهذا كلام لا معنى له ولا له أصل». Даьла хьехавеча хана а де йиш яц, го баха йиш яц яхаш дола къамаьл вӀалла бух болаш дола къамаьл мичад. Какой хьарам, какой куфр? Йоах, цхьан Ӏалам сага из аьнна мича аьннад из, йоах цо. Основани мичай цу къамаьла? Яц. ХӀана аьлча, «فإن المشي في الذكر مباح». Асл из да-кх цун, мубахь да. Дала де аьнна дац хьога, ма де аьнна дац. Цхьацца метташка де аьннад хьога, цхьацца метташка дуре бакъдар Ӏа аьннад хьога. ТӀавафагахь а де веза-кх хьа, саӀйагахь а де веза хьа. Цига де ма аьннадий хьога, кӀант. ТӀаваф, саӀй парз долча хана а дар, цу маши парз да хьона, вешта маши суннат да хьона. Маьждиге дӀагӀо аьннад хьога, рузбан обязательно ваха веза хьо. Ӏа дӀахьожа мел болаш бола никъ Даьла духьа водача хана, Даьла хьоахавеш хьо водача хана, суннат де парз болаш бола никъ ийца, цхьа ког баьккхача дика яздеш, вошка ког баьккхача къа дӀадоаккхаш яхаш хьадац, цӀий хьа мел долаш дукха да. ХӀана маьждиге ламаз де дӀаводаш ва хьо. Асл мубахь долаш, дуккхача метташка матлуб долаш латташ ма дий хьа из, йоах цо, а укхо йоах, «المشي في الذكر كفر» да. ИгӀваьв укхо яхар да из. ИгӀваь саго мара аргдац из, из къамаьлах маӀан да укхо яхаш дар. Кхы: «بأن يذكر الله تعالى ماشيا فلا مانع منه شرعا ولا عقلا». Е шарӀангахьа саго чисто ший хьаькъалца дистачул тӀехьагӀа цунгахь запрет яц, ма де аьнна хӀама дац. «ونقل الحاوي أن ما روي عن سعيد باطل». Да, СаӀида цӀерах хьадоагӀаш цхьа къамаьл да цига, цу бетта тайпара Даьла хьехаве аьнна деш цхьа къамаьл доаладаьдар цо, из-м оапаш бий цун цӀерах тӀакхелла. ТӀаккха харцахьа тӀакхелла долаш дола оапаш обосноваться а даь, цо хьукам хӀамаш доаккх Ӏа, йоах укхо. والله تعالى أعلى وأعلم. АллахӀу акбар.